Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Porbi sanak sadonyo. Babaliak di channelnyo Asep Ayari. Kini ko Asep Ayari ado di Kota Padang, khususnyo di Buruah Alek Bunguih, Porbi Wisata. Nah, Derby Wisata ko Bungus. Derby Wisata, nah, Kota Padang, Bungus, Taluak Kabuang. Nah, kini ko Asep Ayari basamo bintang Porbi, ndak asiang lai. Mamak kito, uda kito, Rimbo Sianiak atau Da Jon. Da Jon. Yup. Salam Porbi, Da Jon. Salam baliak, Bang. Kini ko Da Jon banyak kayaknyo kalau dicaliak dari, namonyo ko, spanduk, Da Jon. Iya. Banyak dunsanak-dunsanak kito hadir di Buruah Alek Bunguih ko, Da Jon. Alhamdulillah, lai, Bang, luar biasa. Mungkin iko macam rekor spanduk selama Buruah Alek mungkin ko. Iyo tu, Da Jon? Iya. Iya. Sebagai informasi sanak, Da Jon ko salah satu yang mambuek spanduk, biasonyo kalau urang-urang baburu, khususnyo buruah alek ko nak, Da Jon, yang masan-masan, biasonyo ka Da Jon. Jadi, kan lai indak duto-duto, Da Jon? Indak, jujur. Iko pamacah rekor, Da Jon? Pamacah rekor. Nah, jadi iko pamacah rekor sekaligus pembukaan ko, kalau ndak salah ko lah satahun mungkin, ya kan? Lah satahun lah, Bang. Alah satahun pulo ndak diadokan barenten di Bunguih ko baliak. Iya. Kini diadokan. Nah, dan alhamdulillah sambutan dari keluarga kito, samo-samo Porbi, baik itu di Sumbar maupun di luar Sumbar, ya, ado, Da Jon? Seluruh lengkap, Bengkulu ado. Dari ma itu, Da Jon? Di Bengkulu ado tu. Di Bengkulu, pokoknya luar di Sumatera Barat masih ado. Riau ado? Masih ado, masih. Masih ado. Jadi dari Pelalawan ado tu, Riau. Dari Riau, dari Kerinci, ya, pokoknyo banyak di siko. Contohnyo bisa dunsanak caliak, buktinyo tu banyak spanduk yang terpampang dari lua sampai ka Starbucks ko. Iko ibarat bola ko, final champion siko ko. Jadi ko derby final champion Marenten, baik tu Marenten maupun kalau ekor tap-tap ado di situ. Bisa, ujung dah. Ekor tap-tap. Dia ekor tap-tap ado di situ. Jadi kito buruah alek kito ko duo berarti ya. Iya. Marenten samo tap-tap. Ayo. Dan ciek lai sanak. Di siko ko ado bintang toa, atau bintang toa tu amar orang tu tadi lah. Mak Tepo. Nah, gitu. Ya, sanak. Pokoknyo sanak, jan di-skip, jan di-close, dan jan lupo klik like, subscribe. Asep Ayari punya cerita. Mendapatkan video-video terbaru dari Asep Ayari. Oi, Mak Tepo. Oi. Siko dulu. Agiah. Inilah bintang tua. Mak Tepo. Salam Porbi. Salam Porbi, Porbi Padang Bunguih. Tu dah. Ketua Porbi. Siapa ketua Porbi? Pak tu urang nan ka bali jambu, tu tukang jambu siko. Jambu kalau ado ka dijua, tolong dijua jambu. Mak Tepo, tanyo ciek, Mak Tepo. Sia kalau iyo tahu, Mak Tepo, sia ketua Porbi Padang kito. Ketua Porbi Padang, Peri Jambak. Salah, tu ketua Porbi Sumbar tu. Ketua Porbi Padang, Dani. Dani tu dah. Dani tu dah. Ndak tahu. Dani tu. Lah, bagi tahu deh. Tu tulisan itu. Dani Faisal lah. Jadi ketua Porbi. Dani Faisal, ketua Porbi Padang. Tu nyo ikuik hadir tu, Mak Tepo. Kini yang hadir kini di Marenten atau Buruah Alek Wisata Bunguih ko, kalau ndak salah ado wali kota kayak, Mak Tepo. Ado wali kota. Ado Mak Peri Jambak, ya, ada Mak Peri Jambak, ada Mak Lope. Ado Mak Dani Faisal sebagai Ada Mak Dani Faisal. Ada tukang jamu. Ada tukang jamu. Oke lah, sanak. Selamat menonton. Semoga terhibur di sanak. Ado deh. Oke, sanak, kini ko Asep Ayari alah ado di Starbucks atau Star Arena Bunguih. Nah, samo kawan-kawan, sesamo-samo kreator. Ado Arda Surya, Porbi Bakoda, Hendrik Kurik Kusui. Samo ado lagi youtuber lain. Siapa lain? Kurik Kusui Tim. Arda, samo Firdaus Daus Channel, Porbi Pesel tadi ado sanak. Pokok banyak di siko. Jadi, buruah alek di Bunguih ko sanak banyak sesama-sesama kreator yang bisa sanak nonton. Jadi bukan cuman di channelnyo Asep Ayari ko ajo. Ado tu lah tibo, Andi APB Channel. Oke? tamu spesial dari Buruah Alek Bungui ko, yaitu Bapak Wali Kota Padang, Ketua Porbi Sumbar, samo Ketua Porbi Kota Padang, Ahmad Dhani, Mak Peri Jambak, samo Bapak Wali Kota, dan didampingi oleh Bapak Ketua di Porbi Kota Padang tu. Semoga acara berjalan lancar, sukses sesuai dengan harapan. Dan salam sejahtera untuk kita semua. Yang terhormat Wali Kota Padang, yang terhormat pimpinan dari cabang Universitas Mewakili, maaf, cabang Universitas yang hadir. Kemudian yang kami hormati Ketua Provinsi Sumatera Barat, Wali Kota Padang beserta jajaran dan seluruh tokoh masyarakat, bapak-bapak. Ya, kita beri tepuk tangan dulu. Luar biasa sekali pertemuan ini sudah hadir. Di sana tim Marenten ko datang. Hadirin yang berbahagia, mengawali acara ini pada pagi hari ini, kita dengarkan bersama sambutan Ketua Porbi Provinsi Sumatera Barat, terhormat Bapak, ya, silakan, Pak Wali. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi pagi makan Indomie, ditambah kopi Steng, sungguh nikmat. Luar biasa kegiatan buru babi, dapek mambantu ekonomi rakyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kota Padang. Dan yang saya hormati Bapak Doktor Ahmad Kurnian. Oh ya, dari Belawan, Riau. Ya, makasih sudah hadir, Pak. Ya. Yang saya hormati para niniak mamak, niniak pandai, alim ulama. Sudah hadir bersama kita Pak Camat, Pak Lurah, ya, Pak Datuk, yang dituakan, ya. Dan juga yang saya hormati para pecinta Pekan Persatuan. Dan seterusnya yang saya hormati semua pecinta persatuan.